Manipurda tangdu laitaba punsi marel athuba matamda phanganbiu haiba demand tawraduna masing yamlaba maira paibisingna ngasi wanguda wangangdaba maira rally chatkhre ngasigi miyamgi maira rally adu wangu laifam chuthek laikai degi hauraga wangu ahallup chuthek laikai phawba chatki wangu ahallup laikai laifam apunbalup walal nasinduna pangthokiba maira rally aduga mari leinana lup asigi member amom ongbi angau sanana haikibada Manipurda hauzik thengnariba lan asi tha manga faraba phawba loisinba ngamdabagi mayokta peace rally asi sinbani irang asi loisindraga miyamgi kholau oiriba rally protest mifam tingbagi wahanthok leite hairaduna paliba lengak asina miyamgi rally protest amadi mifam tinglaga kari kana gadoribano madugi mahut thokliba irang asi loisilaga miyamgi rally protest tingbiu haiki relief camp ta leiriba singgi awaba miyamna khangi adubu yaidong phamdongba mondum montekta yarekliba singnadi khandabra haibasi jingnaningai oiri hauzik thengnariba awaba asi tangdu laitaba fibamda halaktriba amadi relief camp da leiriba singgi awaba kokhandriba fawba ningol chakoba lepsi hainasu fongdokhi sarkana leli thingi dana thingi sin protest thingi moina ado thingagadi hauzik leiriba irangse loisilaga thingbiu haba irangdi loisindana sin protest Lili dana thingaga kari kana dunaba moina ado thingaga dinga si akoina thoriba mairagi lili sin protest dana akoi amato thoroi sarakana irang diru sindana asumbasi thingaga makoida kari kana ba phangbino irang lusilo aduga lili dana thingbiu lili kem da lariba ima even sing ngasiga thamanga sujele moina lili kem da lariba se mogi awa su akoina khangi mogi awa se sarakana ubidabra khangde mayu makai su mai thadok pi gare mayu makai mai thadok khibagi nungai tabagi maisa irum leitaba hasu kanana nungai duino thaba wana saruraba matamda hanjilakpada ium masa amatang oiragasu lairagera pixagera sawgera ium duda hanjilaga akhoi awaba pothajari bane adugumba jum amata leitare makhona khalamgada wakhando akhoi sarakadi makhoigi ubidabra khangde mantri mandon singdi mayum sauna daran saraga makhoidi mompang mondum monte mathak talaibane na makhoidi madugi awaba khangbi dabra khangde akhoidi inmek ke lariba awab singje akhoi mera paibi makhai akhoi aduki matik nuaijade aduna handaki lakadorbe ningon chakok base ningon chakok basida akoina lilikem da lariba ima ibin singsisu makhoi chu kaidobagi ningon chakok basat ningamoi akoina ningon chakok basatlani phiron anam baselaga salani makoina akoina satpa matamda makhogi thamoida phawgadabado makhogi thamoida khangadabado sarakana adugi awabado kadado oisu khangbiu haba ngasigi paliba saraka sida aduna handaki lakadriba ningon chakok base handaki lilikem da lariba ima ibin singsina makhogi mayumda hanjindriba phawbodi sarakana makhogi tangdu laitaba punsi maren ama semdiba phawbodi handaki oiba ningon chakok base akhoi pangthok jaroi